Profesores kontratadu iha tinan 2022 to'o tinan 2023 kontinua hala'o manifestasaun hodi husu Ministériu Edukasaun atu fó solusaun ba sira-nia problema. Asaun manifestasaun husi profesores kontratadu sira-ne'e hala'o iha Tasitolu, kuarta ne'e. Tuir portavós profesores kontratadu tinan 2022 no tinan 2023, Agostinho Pinto, ba jornalista katak manifestasaun ne'e to'o tenke hetan solusaun ba problema profesores kontratadu. Tenke solusaun ba profesores kontratadu sira ne'ebé maka asina kontratu iha tinan 2023 ne'e. Tuir pedidu ne'ebé ami hato'o ba be Komandu Jerál PNTL katak manifestasaun sei halo fulan rua, durante fulan rua. Maibé faze ne'ebé ami sei halo hahú uluk loron tolu iha ne'e. Ne'ebé kontinua ezije husu Ministériu Edukasaun atu rezolve problema profesores kontratadu sira, liuliu rekoñese ne'ebé maka ne'ebé Dekretu-Lei númeru 31/2023, 31 de maio, kona-ba ingresu espesiál. Ne'ebé maka hatudu iha ne'ebá ona. Tanba ne'e maka ami sei la rende, sei la rende, i sei nafatin, i buka solusaun. Tenke husu Ministériu Edukasaun, tenke rekoñese ami-nia servisu, dedikasaun servisu. Ne'ebé mak tinan 10 ami hala'o tiha ona. Tanba tuir pedidu ne'ebé hato'o ba Komandu Jerál PNTL katak manifestasaun ne'e sei hala'o durante fulan rua maibé fazeadamente. Nia dehan sira kontinua ezije Ministériu Edukasaun atu rezolve profesores kontratadu sira-nia problema, liuliu rekoñese Dekretu-Lei númeru 31 maio 2023, ko'alia kona-ba ingresu espesiál, tanba ne'e sira sei la rende no sei nafatin buka solusaun. Jacinta Siqueira, STL News.